xov xwm teb kub hnyiab na. Kub tawm kub loj tiag tiag li na, sawv daws tej ntoo yas kub hnyiab tas li na. Hnub no yog lub 4 hlis ntuj vas thib 6 thaum 7 moos tsaus ntuj. Kub loj npaum no na, sawv daws tej ntoo yas kub hnyiab tas huv li na. Tag kis mam li muab tsom cov teb uas kub tag rau nej saib na. Xyoo no tshav ntuj loj tiag tiag, tshav ntuj kub tiag tiag, tej me nplooj hmab nplooj ntoos qhuav tag. Tam sim no peb tuaj tua peb cov lawm, sab tom no yog peb li. Kub loj tshaj plaws li, peb cov ces kub tag muaj 20 30 tsob xwb ces peb kuj tua tau lawm. Tab sis phab ntawm no mus ces kub loj tshaj plaws li na. Kub loj tshaj plaws li yeej tua tsis tau li na vim tias tshav ntuj dhau lawm, nws qhuav dhau lawm. Nws qhuav dhau lawm ces cig loj dhau lawm. Peb tsib leeg nkaus peb tua peb cov ces tua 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 ceb muag tag li lauj. Tua ceb muag tag nqhis los nqhis dej thiab tsam no qa qhuav tag li, tsis muaj qhov dej haus thiab. Tua tua plaub muag caws tag li lauj, ntsej muag ces kub hnyiab ib txhis thiab lauj. Kub loj npaum li no, txaus ntshai tiag tiag li na. Peb ces tua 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 peb cov niam txiv tub peb tsib leeg peb tua tua peb li ces plaub muag caws tag li lauj. Kub loj npaum no, sawv daws yuav ntoo kub hnyiab tas li na. Txaus ntshai tiag tiag li na. Txaus ntshai tshaj plaws li, xyov yuav ua cas thiaj li cov hluav taws no thiaj li tuag lauj. Hmo no twb yog 7 moos tsaus ntuj na, tab sis tseem kub tas zaj tas zog loj npaum no yeej tsis tau tuag li na. Sawv daws tej ntoo yas kub hnyiab tas li lawm xyov yuav ua cas. Tag kis mas ntshe ib txhia neeg mas ntshe xyov yuav ua cas quaj los xyov ua cas chim li lauj. Peb cov ces zoo rau qhov tias peb tsib leeg ces peb tuaj kem tuaj tua ces peb tuaj txog ntua ces nyuam qhuav kub li ntawm, muaj li ntawm 30 los yog 40 tsob ntawd xwb ces peb tsib leeg peb cov niam txiv tub, kuv cov tub cov nyab thiab kuv tus tub thiab kuv tus txiv thiab, peb tuaj tua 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 peb ceb muag tag. Tsam no ces plaub muag ntshe twb caws ib txhia thiab lauj. Txaus ntshai tiag tiag li na, xyov yuav ua cas cov hluav taws no thiaj tuag lauj. Vim tias xyoo no lub ntuj no qhuav dhau lawm, tej me nplooj hmab nplooj ntoo los yeej tsis muaj ib qho ntsuab li, qhuav li qhuav xwb ces ua hluav taws dim plaws rau ces loj li loj mas nplaim taws mas tu nrho tej niag ntshua luaj ru tsev xwb. Xyov yuav ua cas, tsis loj tiag tiag li na. Yeej tua tsis tau li na tsam no na. Peb cov ces peb tua tua puag thaum 3 moos txog tsam no li na. Txog tsam no nplaim taws hluav taws twb tsis tuag li na. Hluav taws loj tiag tiag li na. Txaus ntshai tiag tiag na kwv tij sawv daws. Lub caij no qhuav dhau lawm, hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yuav mus ua liaj ua teb los txhob rauv taws lauj, ntshai dhau. Leej twg yuav ua mov noj ua ub ua no yuav mus liaj mus teb los xyuam xim me ntsis na, vim tias lub caij no qhuav dhau lawm. Nplaim taws loj tiag tiag li na. Peb cov ces zoo rau qhov tias peb ho tuaj tua laib es kub muaj plaub tsib caug tsob xwb. Yog peb tsis tua ces peb thaj ntoo yas kub hnyiab tag ces xyov peb xyoo no peb yuav ua cas ua neeg li os. Yog kuv, kuv mas tua hnyav tiag tiag, kuv nqa kiag ob tshais nroj lawm. Twg nyob ze tuaj pab tua thiab na. Li no xwb os. Peb tseem tua tas zog na, peb tseem tua tas zog kem tas zog ncig qab teb ntug teb na. Tam sim no leej twg tuaj ces nyias tuaj kem nyias li xwb, yog tsis kem ces tus twg tuaj tsis tau ces kub tas li. Tsam no mas qa qhuav tag li lawm, nqhis los nqhis dej thiab tshaib tshaib plab thiab, tuaj tua puag thaum 3 moos txog tsam no tsis tau qhov dej haus li thiab, qa qhuav tag li lawm thiab. Hluav taws los cig loj dhau thiab xyov yuav ua cas lauj. Phooj ywg sawv daws na, xyoo no tshav ntuj dhau lawm na, thov nej sawv daws mus liaj mus teb los xyuam xim hluav taws na. Thaum nej ua hluav taws dim rau tom hav zoov ces hluav taws yeej tsis yog yus kwv yus tij li lawm na. Sim neej no yeej tsis muaj dab tsi yuav ntshai li npaum ntshai hluav taws na, ntshai hluav taws thiab ntshai dej ces ntshai tshaj plaws li na. Ntshai dab ntshai tsov yeej tsis cuag li ntshai hluav taws thiab dej loj thiab hluav taws loj li na. Nqhis dej xyov yuav ua cas li lauj, tsam no tsaus ntuj teb nti thiab, tuaj puag thaum 3 moos tsis nqa teeb nyem thiab, hluav taws los loj tag mus no thiab xyov. Txaus ntshai tiag tiag li na. Peb ces tua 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 plaub muag caws tas, kem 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 plaub muag caws tas. Ntsej muag ces tsam no kub lug xwb, xyov twb kub hnyiab thiab los xyov yog ua cas li lauj. loj npaum no li na. Txaus ntshai tiag tiag li na. Sab ntawm ko nrad tsam ntsis txais los rau tom teb no loj loj ces tua tsis tau na, thaum nws txais me ces tua tiag tiag. Muab ris nroj rau ntawm ko, tua ntawm ko nrad seb txais qhov twg me ces tua, ntsis koj cia nws kis loj loj ces tua tsis tau na. Txaus ntshai tiag tiag lawm, sim neej no tsis muaj ib yam dab tsi ntshai npaum ntshai hluav taws li os lawm. Tam sim no ces xyov yog leej twg hlawv teb tuaj es tsis paub li lauj. Tas lawv hais tuaj hais tias teb kub hnyiab no ces peb tuaj txog ces nplaim taws ces loj li loj puv ntuj puv teb li no xwb ces tas roob tas hav, nplaim taws ces puav tas roob tas hav tuaj mus ces xyov yog kub tog twg tuaj li lauj. Kub loj tiag tiag li na, txaus ntshai tiag tiag li lauj. Tej hluav taws no mas thaum nws tsis kub mas nws tsis kub na, thaum twg nws kub tuaj los mas nws yeej tsis yog yus kwv yus tij li na. Txaus ntshai tiag tiag li lauj. Sawv daws saib na, sawv daws ceev faj hluav taws na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Lub caij no lub ntuj qhuav dhau heev lawm, yuav mus ua liaj ua teb los rauv taws xyuam xim thiab nthe tej me tub me nyuam, tab lam rauv taws dog dig ntawm tej tsam ua hluav taws dim rau tom tej ces hluav taws loj npaum li no na. Ntshai tiag tiag li lauj. Hluav taws ces tej niag ntshua nplaim luaj ru tsev, tej niag ntshua nplaim liab plaim txij ru tsev xwb ces xyov yuav ua cas li lauj. Txaus ntshai dhau. Hmo no mas ntshe yuav kub kom tas ob peb roob ob peb hav los tsis paub li lauj. Vim hais tias nws kub tuaj no ces nws tsis yog kub ib qho me me xwb na, nws kub puav tas roob tas hav tuaj lawm na. Ces nag hmo twb kub ib hnub lawm tab sis mas lawv tsis qhia peb ces peb tsis paub ces nag hmo twb kub ib hnub, hmo no twb kub ib hmos, ces hnub no twb yuav tav su ces lawv mam qhia peb ces peb mam tuaj txog ces twb kub tas roob tas phav tuaj txog rau ntawm peb no ces peb tuaj txog ntua ces tab tom kub peb cov muaj li ntawm 30 los 40 tsob ntawd, ces peb kuj tuaj tua tau lawm tab sis mas tej raws ntug ces nplaim taws loj dhau ces yeej muab txhiab kub hnyiab tag yeej tsis zoo li na. Qhov cub yeej tsis tau tuag kiag na. Hmo no mas ntshe yuav kub ib hmos kaj ntug li lauj. Hmo no ces peb cov niam txiv tub ces peb yeej tsis tau hmov noj puag thaum 3 moos los hmov los tsis tau noj dej tsis tau haus, tsam no ces qa qhuav tag, tshaib plab qa qhuav tag tsis muaj ib qho dej haus. Hluav taws los cig loj li loj, tej ntoo uas raws ntug teb no ces kub hnyiab tag li. Ib yam tias hluav taws cig loj dhau ces nws txhiab tuaj rau ces cov nplooj los tuag tag phab ntoo puab, cov ntug no los yeej kub hnyiab tag huv li. Kub loj npaum no li na. Hluav taws ces kub tas roob tas hav tas phab tas pheev tuaj li. Txaus ntshai tiag tiag na lawv na, sim neej no tsis muaj dab tsi yuav ntshai npaum ntshai hluav taws li na. Teb ces tsam no plaub muag caws tag li lawm, ntsej muag ces kub lug xwb ntshe twb kub hnyiab ib txheej thiab los tsis paub li. Hmo no tshav ntuj ces hluav taws ces kub tas phab tas pheev tag ib lub kwj ha rau hauv paug hauv ntawm qhov pa taws nco nco cov nplaim taws loj loj no rau paug hauv thiab lub roob sab tid thiab ces kub tas phab tas pheev tuaj li na. Tsis paub hais tias xyov yog leej twg hlawv teb ua kub los yog leej twg txhob txwm siab phem hlawv tuaj li na. Ces nag hmo twb kub tau nag hmo ib hmos, hnub no ib hnub, tsam no mam los txog peb cov no ces hluav taws yeej tsis tuag li, tsis muaj leej twg yuav tua laib cov hluav taws no li na. Kub loj tiag tiag li na. Khaws ob rab txuas zoo na, tsaus ntuj lawm hlais ko taw na, khaws ob rab txuas na. Nplaim taws mas cig loj li loj, tej niag ntshua nplaim taws txij ru tsev xwb. Ntshai tiag tiag li na. Tag kis ces kuv mam mus thaij lawv cov teb os, kub hnyiab tas rau nej saib. Tag kis mas ntshe cov tswv mas xyov yuav quaj los xyov yuav nyiav li lauj. Taws cig loj npaum no. Taws ces kub tas pab tas pheev, tas roob tas hav tuaj li lauj. Puag pem tej no rau puag tim sab roob puag tid li tib si. Taws ces loj npaum no lawm, txaus ntshai tiag tiag li na. Nej tsis muaj leej twg yuav tua tau cov hluav taws no tuag li na. Vim hais tias hmab nplooj ntoo ces qhuav nkig nkuav xwb. Peb cov ntoo nyob rau raws ntug no ces peb kuj kem tau lawm tab sis mas cov hluav taws loj dhau ces cov hluav taws ntshawb tuaj ces peb cov ntoo raws qab teb ntug teb no ces kub hnyiab tag li. Ntshe tsis zoo hlais li lauj xyoo no. Xyoo no tshav ntuj npaum no na, leej twg hluav taws dim ces kub zoo npaum no thiab kub loj npaum li no na. Leej twg yuav mus ua liaj ua teb los yog yuav mus ua dab tsi mas yuav tsum ceev faj xyuam xim hluav taws tshaj plaws li na. Thaum nej ua hluav taws dim lawm ces hluav taws yeej tsis yog yus kwv yus tij li na, hluav taws yeej tsis hlub leej twg li na. Hluav taws ces tsuas kub tas zaj tas zog, kub teb os kub toj kub pes lawm xwb na. Hluav taws yeej tsis yuav hlub leej twg, yog leej twg kwv leej twg tij lawm na tus hluav taws no na.